meses con la música de su padre, rejuveneciendo e innovando en el mundo de la música, logrando número 1 monitor latino en 4 ocasiones. Trending en TikTok. Cumpliendo, llevando las riendas y el nombre de Patrulla a lo más alto como lo hizo su padre. Raza Latina, estamos listos para disfrutar a la máxima autoridad de la música duranguense. La única y original. Del comandante José Ángel Medina. Es un buen dicho que la tierra se queda trabaja. Saludarles, es amigo Cristian Medina, hijo de José Ángel Medina, siguiendo un legado de más de 40 años de trayectoria, saludándolos desde Durango, desde el cine de Patrulla 81 de José Ángel Medina, esperando que esta noche todos ustedes disfruten el concierto. Un abrazo y para todos bonita noche. 5, 4, 3, 2, 1. En la batería, Afli Martínez. En la tambora, Arturo Orjuela. En la tuba eléctrica, Pepe Gómez. En los teclados, David Sánchez. En la guitarra eléctrica, Andro Herrera. Director musical y teclados, Fernando Arrijón, el bebé. Vocalista, Isaías García. Vocalista, Raúl Ríos. Vocalista, Diego Olvera. Director general, Cristian Medina. Con ustedes, Patrulla 81.
No quiero ser más tu burla.